Tia Kisii awase abamenyi be wodi ya Ibeno yotoka sebunge ya Nyaribari Chache babere no mugoko magega yomo MC be wodi yo Steve Arika akobwatrana no mugavana we county ya Kisii Paul Simbarati wochaki umuroberi obwoko hena na chibasari wochiase ensemeyo chibasari chabe chikobakonya abarokiwa bakugenda ase chiskuru che secondary na boigo bali abago chiakogenda ase chiskuru chobobundia nigo bakire mbia mono wochiase Steve Arika asoko ineki abunango sirare birengo byekisemi ase ewodi yo ya Ibeno muri keto Mildred Momanyi nigatwarganirite orwati rwa senchera iyo bwikirano abamenyi korwa ase ewodi ya Ibeno imeye bunge Nyaribari Chache county ya Kisii nigo babere no mogoko mega yo mugabana we county ya Kisii Simba Arati ako watarana amono omo MC bwenseme yo Steve Arika uchakia omorobiri bwokwena na chibasari gochase abana be secondary amoni chiskuru chiria chobobundi nigo bamwakire mbuya omo MC bwenseme yo asokubarentera chifomu che chibasari ase bamusabire gochia gokinya chibese cyo asichinga kichire buntwe irio abana babo gochia kwegendereria kimasomo nigo nago kirembuya mona somo MC Ibeno wodi kuna Steve Arika asoko eno na chibasari litukulia lero yetu abana mogoko monene bono rinde nigo twangote munandake abe ka komenta gwetani iga egara tokonye ase wodi yetu Ibeno egara togenderere ngambi amana nanyorira fomu ene ngambi amana na ende nimaithenga na chibo tokonya na ndugu chimutu abana bono basome ege ninga ninyorira fomu ege nanyorire ega ninyore beza muna baturwarite na ende twagotire igo twira ne iringambi amana na ende mbi amana nyasana ukubika ogenderere nene yao ikiagara muna bono tuliga twagotire tutawene tukuze kuna kutenena twarenkira abana batari n'abanyene nawe abatogosomia abantu mbarekene batanya gwikira ogoichori chifomu echiga lakini renda bagokeiro moroberi oyo nande litangani bare kubwatia abantu baria community promoters baretete bare kubwatia marieta babo achifomu aba bande bamanya konyora bari konya bata tutaikirete batari bataka mbuya mono sana umwesimi goito Steve Arika ase gasio korogo toretero umwesimi goito Simbarati ase esa county yeito ya Nyaribari Chache boigo nigo omugambi Arika akwanira igoro yo moroberio oyo asasabire abamenyi benseme yo kwa bandeli baga kwenyorera chibasari chinga kibanyorire ebasari kurwa ase abarai bande litukolia lero tware kurwa jibasari kwansangwa kera mbiyamono mugabana ito Simbarati nancha chibasari cyo makoyo togachikinia kurwa se chimilioni 3 baka chimilioni 5 na inde bono ntoche toligererie abana bali bakoenda chikosi cha magoko na korose mangana istima amangana ya mache na kubundiswa mangana ichipigipigi no nyin driving egere abasaye baito banyole ekibagokora igo wakangambia mono community promoters mbaeta kurukere kenyoro koranga abana bali batabwate abayibolipi yo batomibori yomo wocha gochekera kero kenyoro ngia kunwa ase around yiga akinayo muiboli onye kwanyolire yo MCA kwanyole gose ye women rep donya kwanyole gose ne yo mugabana tigano ndo lyo tanyora anyole tutakanga naye ugusangirira chonsi egerebwe kayo okonyeke ase chinga kecho niga asabire abana bali abanyora egrade kere egyogosoa chiskuru chobubundi wasona nyane chiskuru echo eliogo chikonyora amasomo na konyora chikosi chira chikobakonya ase amachiko alebusio ana chikosi chikobakona mumanyite ene wodi ya mego bwate program ya chil abana bakubundiswa computer ntwagamba no mugabana na wadamini wengine korra tole na kitogo kinia Irungu Polytechnic ase wodi yane na lianga bi Polytechnic ekiagera abana baitu bamanye abande bakagetenga kogende kosi amagoko igonga goro muliri yaya ase chinga kicyalero egasi eliora ali kwoteri konya gotokonyerwa ukwelika yo monyene n'ekigasi cyamagoko na ndo sikorra nga abatinengwa banga sikenye yeito mbali babwa kora kigasi cyamagoko kubeka kinyombe birama kubeka mangana yestima na bintu binde binge Kolipotelia Egetaseni Kiandizi TV Nilitaliane Mildred Momanyi.